Someone balita nasa dito kumparan ng punta korsa sinumong guru. Alasahan manuay pertikiro tu kita asa masuk kita di situ tidak baru main. Anak guru sinaga tusok kami nang asa tapasaha tu ni nabor mo na. Jadi do sumarawata abang nalaw pasahan tata tu ibotot ta. Jadi abang manawag katahon hamilo wado. Sentabi maju tulang ala holan pasatun ada dua nodor adong praktiknya tuh hamun lo pasatun Oh, atau iya. masuk bagi Oh, tuh hami oh, iya. melutung di holan pasatun ulus tujuh pihamu do kata si pasingo tuh inang nami kiam jalan hongas batulang. Abang baru gali abang baru. Jadi tapi abang di arorotan na pasaha tujuh di botot ta pinasahan batik tu abang alas. Abang manawag katahon ba. Ang hindi ba manodo inang bulan na law mga teo tujungnya teh harap dok mga tatarap Maura tema tiang duri nami raja sedupa mo nama ngoloi pangidoku inakin ng gihudokon ala do boy awil di sonan non atina si planulin para boy aw manam sa kuria ada do ulaut aw mamado atanwai ano abu mantuk di sulen muna tema jadi dihamu amang guru nami Gabi tulang gabi. yang pakpahan atas nakani ibegi hami ipayutami nama kowa si hamu na ulo na noroha manuay ulo ka mana ilumanetek jadi so na karapul so si roha nami amang guru ala diberi kami so na si kubro hamu amang guru nami raja pakpahan Gabi tulang. si naroh nami ya do guru nami nasalah nado abe nado rohabu masalah roha hidup kami masih dulu nami orate mah roha nami tuhamu pelajaran yang mengguru nami pada pakpahan Gabi tulang gabi. ope diho itu amo itu di paposaton tuanido sonari di botoku si tauno muna yang duduki kuantu si hamido itu macam murah dos tonom ni songon udah nasohasoang songon aluru nasoh pulia alai ingat ma itu dan aholako pamorsan si tauno na do hami udah muda marga si hobi manau itu idot haronami itu bisa bulan-bulan muna alau pasaton ulus 7 ima nasongon simbol manang tanda kolong nami tuho itu Roma haminoan itu pasat ulus 7 tuhamu